Dear students, Assalamu alaikum and welcome to your social science class. Hope you're fine. Well, today we will discuss about the Mughal emperors, some major campaigns and events. First of all, Babur. Babur ruled from 1526 to 1530, and some important events of his life are: in 1526, he defeated Ibrahim Lodi and his Afghan supporters at Panipat. 1526 में बाबर ने इब्राहिम लोदी और उसके अफगानी हिमायतियों को पानीपत के मकाम पर शिकस्त दे दी. In 1527, he defeated Rana Sanga, Rajput rulers and allies at Khanwa. 1527 में उसने राणा सांगा और उसके राजपूत साथियों को खनवा के मकाम पर शिकस्त दे दी. In 1528, he defeated the Rajputs at चंदेरी. 1528 में उसने चंदेरी के मकाम पर राजपूतों को शिकस्त दे दी. These were the three important events of Babur's life, and he established control over Agra and Delhi before his death. After that, we will see some important events in the life of Humayun. Humayun, who ruled from 1530 to 1540, and then from 1555 to 1556 in India. In first phase, Humayun divided his inheritance according to the will of his father. His brothers were each given a province. हुमायूं ने अपनी विरासत अपने बाप की वसीयत के मुताबिक अपने भाइयों में तकसीम कर दी और हर भाई को एक एक सूबा दे दिया. उन्होंने अपनी सल्तनत को तकसीम किया आपस में और हर भाई को एक प्रोविंस दे दिया. The ambitions of his brother Mirza Kamran weakened Humayun's cause against Afghan competitors. उसके जो अफगान मुखालिफिन थे उनके बारे में इसका जो भाई था मिर्ज़ा कामरान, उसने इसके अज़ाइम को नुकसान पहुंचाया. अपने भाई हुमायूं के अज़ाइम को उसने नुकसान पहुंचाया जो ये काम करना चाहता था अपने अफगान कॉम्पिटिटर्स के मुकाबले में. दूसरी बात ये थी कि शेर खान डिफीटेड हुमायूं एट चौसिया. शेर खान जो था दिल्ली का हुक्मरान, शेरशाह सूरी या शेर खान उसका असली नाम था, तो उसने हुमायूं को डिफीट की चौसा के मुकाम पर in 1539 and Kannauj in 1540, forcing him to flee to Iran. Sher Khan defeated Humayun at Chausa in 1539 and at Kannauj in 1540, forcing him to flee to Iran. शेर शाह ने हुमायूं को डिफीट दे दी, शिकस्त दे दी दो जंगों में. पहली बार 1539 में चौसा के मुकाम पर और दूसरी बार कन्नौज के मुकाम पर 1540 ईस्वी में. तो इस तरह से उसको ईरान भागने पर मजबूर कर दिया. इन ईरान हुमायूं रिसीव्ड हेल्प फ्रॉम द सफवीद शाह. ईरान जाकर हुमायूं ने ईरान के सफवी बादशाह से मदद हासिल की. He recaptured Delhi in 1555 but died the next year after an accident in this building. लेकिन 1555 में वो दोबारा दिल्ली के तख्त को हासिल करने में कामयाब हो गया, लेकिन उसके बाद उसके दूसरे साल में वो एक हादसे का शिकार होकर चल बसा. उसके बाद अकबर बादशाह बन गया, उसका बेटा, हुमायूं का बेटा. 1556 से लेके 1605 ईस्वी तक अकबर का दौर हुकूमत था. Akbar ruled from 1556
to 1605. Akbar was 13 years old when he became emperor. His reign can be divided into three periods. अकबर सिर्फ 13 साल का था जब वो बादशाह बना है. उसकी जो उसका दौर हुकूमत है उसको 3 पीरियड्स में तकसीम किया जाता है. फर्स्ट फेज उसका जो था, पहला पीरियड जो था वो 1556 से 1570 ईस्वी तक, फ्रॉम 1556 to 1570. इस मुद्दत में जो अहम काम अकबर ने किए, वो अहम जो इवेंट्स थे, अकबर became independent of the regent Bayram Khan and other members of his domestic staff. Military campaigns were launched against the Suris and other Afghan chieftains, against the neighboring kingdoms of Malwa and Gondwana, and to suppress the revolt of his half brother Mirza Hakim and the Uzbeks. अकबर जब बादशाह बना तो उसकी उम्र सिर्फ 13 साल की थी. पहले उसने बैरम खान से छुटकारा पाया और एक खुद मुख्तार हुक्मरान बन गया. जो उसके दरबारी वगैरह थे उनको भी साइड लाइन किया. उसके बाद उसने कुछ मिलिट्री कैंपेन्स लॉन्च की. जो सूरीज थे, शेरशाह सूरी वगैरह के जो हवारी थे और जो सूरी बादशाह जो थे, उनके खिलाफ उसने कैंपेन्स लॉन्च की और अफगानियों के खिलाफ उसने मिलिट्री कैंपेन्स लॉन्च की. उसके बाद जो नेबरिंग किंगडम्स थी मालवा और गोंडवाना में, उनके खिलाफ भी उसने फौजी मुहिम छेड़ दी. और इस तरह से उसके खिलाफ जो बगावत करने जा रहा था उसका एक सोतेला भाई मिर्ज़ा हाकिम, उसको भी उसने काबू कर लिया. और उज़्बेक्स जो थे, उज़्बेक्स के खिलाफ भी उसने मिलिट्री कैंपेन चला के उनको भी काबू कर लिया, उनको भी दबा दिया. In 1568, the Sisodia capital of Chittor was seized, and in 1569, Ranthambore. ये जो सिसोदिया राजपूत थे, उनका किला चित्तौड़ में उस अकबर ने 1568 में 1568 में उसको कॉन्कर किया और 1569 में रणथंबोर के किले को उसने फतह कर लिया. ये दो अहम कामयाबियां थी जो अकबर ने हासिल की. इसके बाद दूसरा फेज जो उसका था वो 1570 से 1585 तक है. इस मुद्दत के दौरान अकबर ने क्या किया? He launched military campaigns in Gujarat, and these were followed by the campaigns in the East Bihar, Bengal and Orissa. These campaigns were complicated by the 1579 to 1580 revolt in support of Mirza Hakim. इस दौरान इन्होंने जो ये फौजी मुहिमात बिहार, बंगाल और उड़ीसा वगैरह में जो इसने फौजी मुहिमें भेजी थी 1570 से 1585 ईस्वी के दरमियान. और इसी दौरान उसने अपने भाई जो उसका मिर्ज़ा हाकिम जो था, उसने इसके खिलाफ जो बगावत की थी उसको भी इसी दौरान उसने काबू कर लिया, हालांकि उसमें कुछ मुश्किलात भी पेश आ गई. तीसरा जो फेज था 1585 से 1605 ईस्वी तक. इस दौरान अकबर ने क्या किया? The expansion of Akbar's empire took place during this period, 1585 से लेके 1605 तक. जो अकबर की बादशाही थी, उसकी एम्पायर जो थी, उसमें तवसी हो गई, उसमें एक्सपेंशन हो गया, उसने अपनी सल्तनत को बढ़ाया. Campaigns were launched in the northwest. Kandahar was seized from the Safavids. इस दौरान उसने
صفویوں سے کندہار کو فتح کر لیا، ان کو کندہار سے نکال دیا اور کندہار پر قبضہ کر لیا اکبر بادشاہ نے. کشمیر واز اینیکسڈ، اسی دوران کشمیر کو بھی اس نے اپنے ساتھ ملا لیا، اینڈ آلسو کابل، اور کابل کو بھی. آفٹر دی ڈیتھ آف مرزا حاکم، مرزا حاکم کی موت کے بعد اس نے کابل کو بھی فتح کر لیا. Campaigns in the Deccan started and Berar, Khandesh and parts of Ahmednagar were annexed. دکن کی طرف بھی اس نے فوجی مہم جوئی کی اور برار، کھندیش اور احمد نگر کے حصوں کو بھی اپنے ساتھ ملا لیا. In the last years of his reign, Akbar was distracted by the rebellion of Prince Salim, the future Emperor جہانگیر. اکبر اپنی بادشاہی کے آخری دنوں میں کچھ مایوس ہو گیا تھا کیونکہ اس کا بیٹا جو تھا شہزادہ سلیم، اس نے اکبر کے خلاف بغاوت کی تھی. اس لیے آخری دنوں میں اکبر دل برداشتہ ہو گیا تھا. پرنس سلیم جو کہ بعد میں ایمپرر جہانگیر بنا. اب جہانگیر کے ایونٹس کیا تھے؟ جہانگیر نے 1605 سے 1627 عیسوی تک حکومت کی. Military campaigns started by Akbar continued. The Sisodia ruler of Mewar, Amar Singh, accepted Mughal service. جہانگیر کے دور میں جو اکبر نے پہلے سے جو ملٹری کیمپین سٹارٹ کی تھی وہ جاری رہی. جہانگیر نے ان کو جاری رکھا، اور جہانگیر کے زمانے میں سسودیا رولر جو تھا میواڑ کا راجہ امر سنگھ، اس نے مغل حکمرانی کو تسلیم کیا. لیس سکسیسفل campaigns against the Sikhs and Ahams and احمد نگر followed. اس کے بعد اس نے کچھ اور فوجی مہمیں بھی بھیجی، کچھ اور ملٹری کیمپینز بھی اس نے لانچ کی سکھوں کے خلاف، احمز کے خلاف اور احمد نگر کے خلاف، لیکن وہ زیادہ کامیاب نہیں رہی. اس کے بعد اس کا جو بیٹا تھا پرنس خرم، دا فیوچر ایمپرر شاہ جہاں، جہانگیر کا بیٹا شاہ جہاں جو بعد میں بادشاہ بنا، اس نے اپنے باپ کے خلاف اس نے بغاوت کر دی. He rebelled in the last years of the reign of his father. جہانگیر کے بادشاہی کے آخری دنوں میں اس نے شاہ جہاں نے بغاوت کی. The efforts of Noor Jahan, Jahangir's wife, to marginalize him were unsuccessful. جہانگیر کی جو ملکہ تھی نور جہاں، اس نے کوشش کی تھی سمجھانے بجھانے کی اور اس بغاوت کو ختم کرنے کی، لیکن وہ کامیاب نہیں رہی. اس طرح سے 1627 میں in 1627 شاہ جہاں بادشاہ بن گیا. شاہ جہاں ruled from 1627 to 1658. Mughal campaigns continued in the Deccan under Shah Jahan. The Afghan noble Khan Jahan Lodi rebelled and was defeated. Campaigns were launched against Ahmednagar. The Bandales were defeated and Orsha seized. In the northwest, the campaign to seize Balkh from the Uzbeks was unsuccessful, and Kandahar was lost to Safavids. In 1632, Ahmednagar was finally annexed and the Bijapur forces sued for peace. شاہ جہان کے زمانے میں جو اہم واقعات وقوع پذیر ہوئے، اس میں ایک یہ تھا کہ جو افغان ایک سردار تھا خان جہاں لودھی، اس نے بغاوت کی تھی لیکن اس کی بغاوت کو کچل دیا گیا. اس کے بعد فوجی مہم جو یہ جاری رکھی گئی احمد نگر کے خلاف، اور جو بندیلاز تھے ان کو ڈیفیٹ کیا گیا، ان کو شکست دے دی گئی اور ان سے اورشا کا علاقہ حاصل کیا گیا. نارتھ ویسٹ میں بھی
فوجی کمپین چلائی گئی اور وہاں جو شہر تھا افغانستان میں بلخ شہر جو تھا اس کو سیز کرنے کے لیے ازبیکس کے قبضے سے چھڑانے کے لیے ایک مہم چلائی گئی، لیکن وہ مہم ناکام ہو گئی، وہ مہم کامیاب نہیں ہو سکی۔ کندہار بھی کھویا گیا، صفوی بادشاہ جو تھے انہوں نے کندہار پر قبضہ کر لیا اور کندہار چھین لیا شاہ جہاں سے۔ 1632 میں احمد نگر کو اس نے انیکس کیا اور اپنے ساتھ ملا لیا، اپنی بادشاہی کے ساتھ ملا لیا احمد نگر کو، اور بیجاپور کے جو فورسز تھے ان کے ساتھ صلح کیا۔ In 1657 and 1658 there was conflict over succession amongst شاہ جہان sons۔ 1657 اور 1658 کے دوران شاہ جہان کے جو بیٹے تھے انہوں نے آپس میں تخت نشینی کی جنگ کی، ان میں جنگ ہوئی تخت نشینی کے لیے۔ Aurangzeb was victorious and his 3 brothers including Dara Shikoh were killed۔ اور اس تخت نشینی کی جنگ میں اس کا بیٹا اورنگزیب جو تھا وہ جیت گیا، اس نے باقی اپنے بھائیوں کو مار ڈالا، اس میں دارا شکوہ جو تھا اس کو بھی قتل کیا گیا۔ شاہ جہاں was imprisoned for the rest of his life in آگرہ، اور شاہ جہاں کو آگرہ میں قید کیا گیا، جو وہاں اپنی باقی زندگی قید کی صورت میں ہی گزارنے پر مجبور ہوا، وہ اپنی موت تک قید میں رہا۔ اس کے بعد اورنگزیب کی حکومت آئی۔ اورنگزیب نے 1658 سے 1770 تک رول کیا۔ اس پیریڈ کے دوران جو امپورٹنٹ ایونٹس ہیں وہ ہیں: نمبر 1، ان دا نارتھ ایسٹ دا احمز were defeated in 1663 but rebelled again in the 1680s۔ 1663 میں احموں کو اورنگزیب نے شکست دے دی تھی، لیکن انہوں نے 1680 میں دوبارہ بغاوت کی۔ Campaigns in the north west against the Yusufzai and Sikhs were temporarily successful۔ نارتھ ویسٹ میں اورنگزیب نے یوسفزئی قبائل کے خلاف مہم چلائی اور سکھوں کو بھی شکست دے دی، جو کہ وقتی طور پر کامیاب ثابت ہو گئی۔ مغل انٹرونشن ان دی سکسیشن اینڈ انٹرنل پولیٹکس آف دی راتھور راجپوتس آف مارواڑ لیڈ ٹو دیئر ریبیلین۔ مغلوں نے راتھوڑ جو راجپوت تھے ان کی اندرونی سیاست میں مداخلت کی، جس کی وجہ سے راجپوتوں نے بغاوت کی۔ Campaigns against the Maratha chieftain Shivaji were initially successful۔ مراٹھوں کے خلاف بھی اورنگزیب نے فوجی مہم چلائی، اور پہلے تو وہ فوجی مہم جو شیواجی کے خلاف تھی، شیواجی مراٹھا کے خلاف، پہلے وہ کامیاب ہو گئی۔ But Aurangzeb insulted Shivaji, who escaped from Agra, declared himself an independent king and resumed his campaigns against the Mughals۔ لیکن بعد میں اورنگزیب نے شیواجی کی کچھ انسلٹ کی تھی اور شیواجی آگرہ سے فرار ہو گیا، جیل سے بھاگ گیا اور خود کو ایک انڈیپینڈنٹ کنگ ڈکلیئر کیا اور مغلوں کے خلاف دوبارہ فوجی جنگوں میں مشغول ہو گیا۔ Prince Akbar rebelled against Aurangzeb and received support from the Marathas and the Deccan Sultanate۔ He finally fled to Safavid Iran۔ ایک شہزادہ تھا اس اورنگزیب کا جس کا نام تھا پرنس اکبر، اس نے اورنگزیب کے خلاف بغاوت کی، اس کو دکن کی سلطنت نے اور مراٹھوں نے سپورٹ کیا اس بغاوت کرنے میں، لیکن وہ فائنلی ایران بھاگ گیا، بھاگنے پر مجبور ہو گیا اور ایران بھاگ گیا، جہاں وہ صفوی ایرانی جو تھے وہاں اس نے پناہ لی۔ اورنگزیب کی سلطنت کا جو دور حکومت کا جو سیکنڈ فیز ہے، آفٹر اکبرز ریویلین
Aurangzeb sent armies against the Deccan Sultanate. उस प्रिंस अकबर की बगावत के बाद औरंगजेब ने अपनी फौजों को दक्कन सल्तनत के खिलाफ भेजा. Bijapur was annexed in 1685 and Golconda in 1687. और वहाँ पे उसने 2 किले बीजापुर और गोलकंडा को 1685 और 1687 ईस्वी में बिल तरतीब फतह कर लिया. Bijapur was annexed in 1685 and Golconda in 1687. From 1698, Aurangzeb personally managed campaigns in the Deccan against the Marathas, who started guerrilla warfare. 1698 के बाद औरंगजेब ने बजाते खुद जो फौजी मुहिमात थी उनकी कमान संभाली और दक्कन में मराठों के खिलाफ जिन्होंने गोरेला वार शुरू किया था उन मुहिमों में खुद हिस्सा ले लिया. Aurangzeb personally managed campaigns in the Deccan against the Marathas who started guerrilla warfare. Aurangzeb also had to face the rebellion in North India of the Sikhs, Jats and Satnamis, in the northeast of the Ahams and in the Deccan of the Marathas. Aurangzeb को 3 अतराफ से मुकाबला करना पड़ा. नॉर्थ इंडिया में उसको सिखों, जाटों और सतनामियों के खिलाफ लड़ना पड़ा. नॉर्थ ईस्ट में अहमज के खिलाफ लड़ना पड़ा और दक्कन में मराठों के खिलाफ लड़ना पड़ा. ये तीनों अतराफ से उसको घेरा गया और 3 अतराफ से उसको इन अपनी मुखालिफ कुव्वतों का मुकाबला करना पड़ा. His death was followed by a succession conflict amongst his sons. जब औरंगजेब की वफात हुई, जब औरंगजेब गुजर गया तो उसके बाद जो उसके बेटे थे उनकी आपस में तख्त नशीनी की लड़ाई शुरू हो गई. आपस में वो तख्त नशीनी के लिए लड़े एक दूसरे के खिलाफ. तो ये यहाँ से इनकी मुग़ल जो सल्तनत थी उसका डिक्लाइन शुरू होता है. ये हम इसके बाद दूसरे फेज़ में पढ़ेंगे. आज के लिए ये जो इवेंट्स मैंने आपको बताए ये इम्पोर्टेंट हैं, आप इनको फ्यूचर रेफरेंस के लिए नोट कर लें. थैंक यू वेरी मच.